Vamamati, please man. Lengoma yepati kamaguvani man. Ningayistopi munandi man. Wasinivusela msila mpera mpera man. Yeah. Hey, baleka vo, baleka vo, baleka vo, wa palijuane mtaka mama. Wa palijuane. Hey, baleka vo, wa palijuane. Ah, baleka vo, palijuane mtaka mama. Zidwesha namanene. Ngono wabuwa ho. Ndiyanibulisa zidwesha egameni lenkosi zethu zoshumi. Ralumeza didwesha egameni. Ya, ngesiXhosa sitolikwa madoda. Sithotsa sinatoko. Yimpambano yento nalo mfukeni. Ndibhekisa kuwe xa ndisithi isiXhosa sitolikwa. Ke bolela wena Mofokeng hore sithotsa ha sina Manene, mahlani ngeendawo zethu ndizoqala itheko. Bontate ha duleng fatshe mosebetsi o ntse bo qala. Yabona, Mfukeng, Mfukeng. Wabona Mofokeng, Mofokeng. Sukundiphambanisa. Uyandidika ngaziphithiphithi zakho. Usizinqinanqina ngathi inja egqaqa uthe phetsha umsilana. Sukubhoxa, sukubhoxa Mfukeng. Ke di bona tsa ditsele kaofela empa kona boboxara, kona boboxara Mofokeng. Ha. Yintoni? Uyabona ke Mfukeng, kulapho ufika undithi nkqiye engqondweni apha. Ndipopane popiyane ke ngoku lana. Indawo kuqala. Andingongqondo Mfukeni, ndingungconde ngconde. Okwesibini, khandithethe ngaboxer. Ndithetha ngokubhoxa, kubhoxa Mfukeni. Siyavana? Ya yabona he. Mona ntate Nqondo o re mosebetsi jwalo o fihlile mona o itse tli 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 hloohong ya hae. Hape hape le tsebe hore yena ke Nqondo Nqondo e seng Nqonde fela. And hape ha bua di-boxera le ka bua ka bhoxa le di-boxera. Ya. Wemafowani. Kwakusisimangisa. Ke yona setsemba ka tsena he. Wemafowani. Siyasizwa isiXhosa thina yeva. Valala, hlale phansi. Manene zidwesha zakuthi ningakhathazeki torhwana. Awukho theko kaloku lingenazo izaphoselane ezimane ukuphukaneka neentakumbane ezifana nomfukeni lona. Bana beso, bana beso. Kae kapa kae ha hona moo ho senang semaumau. Thekong, ke thekong, thekong, ke dimaumau moo he. Uyadelela lo, udinga induku. Manene nantsi ke into esingayo namhlanje. Kops na kops upasa magqabini iqirha lam madoda. Kokonono, kokonono Magubane. Dr. Joseph Magubane, Doctor of African Medicine, qualified under the water of Tukela River, 1967. Wow, goops na goops. Ezenjani madoda kule ndawo? Matsoho, matsoho, matsoho bontate, matsoho. Magubane, ngaka e kgolo Magubane. Awu, Nkomoza. Kanti sunesikhathi eside angawe inyanga. Uthini Manyoni? Mina ngathwasa phansi kwamanzi. Ngihlala neyingwenya. Ngihlala nenkanyamba uqobo lwazo. Akekho nje la kunina owakwenza into enjalo. Hayi cha impela Nkomosi ngiyakwesaba. Ukhokhovu lwenyanga ngiyakwesaba impela. Hawu ngoba esosaba into yokusatshwa. Ukuthi ngiphatheka kabi nje ngoba lo mbhalo awuchazi konke lokho. Manje Nkomosi usho ukuthi wena ngaleli phepha lakho leli sungalapha noma kuphi kuleli zwe lakithi. Impela kunjalo manje. Sorry mama. Sakubonera please mama. Hayi sikhulunywa ukuthi hello kuwe senza amabingelelo. Pho uthi ungibonelani wemlisa? Ufunani ngikusize ngani? Ah please mama sicela ndawo yokujayiva so. Habe, yimihlola yini? Uqale wathi uyangibonela. Manje sewufuna indawo yokujayiva kiphi? Kanti ungizwani wemlisa? Hawu, please gogo wami man. Asidlali ngawe futhi man. Ungakwateki man, sizokubhadala futhi man. Yeni bantu, webafazi akaningizwiseni nanihlolo bo. Bathi bezongibhadala ngendawo yokujayiva. Yeheni bakithi. Ingulube inonela bo. Please mama unganibizi ingulube man. Sifuna ndawo yepati yokujayiva kachirwali man. Noma gwababa. Asikuncengi man asihambe mungale wami uyaqhosha lo mama. Aha, hambani. Hey. Hey, ah, my homeboys wakithi. Especially boys. Hey man, yeah, sondelani, come this way please. Yeah, uzani nizobona nonke. Ay, ay, Baba Magwan, please, sorry lapha. Baba Magwan, ay, anithi le uyamuyazi ke ibanda le yamarobola wakudala. Ya, lena ke ibe ichibambo le. Ya, awuthi nibatelele lapho. Insiza yakiki. Hello, Mr. Magwababa. Ayi mani, akasi magwababa lo. Lo, umagwabana lo. Kuyafana man, tiki na threepence. Hello. Wo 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 wo. Oops. Ingathi kuzoba kundonake lapha. Manene, elitheko livulwe ndim ngqonde. La uvalwa ndim ke nangoku. Ndiyabona izisu zingqudzetse nityile. Konke lixesha lokuba ke ngoniqhwabitha ningekagxothwa kuba niza kugxothwa ingathi nikrazuke kakhulu. Ewe. Sisuka kude kangaka wena sitshela ukuthi sihambe. Sihamba long distance.